Maka pamurwakaning atur. Aksi sembah pangastungkaran titiang. Om Awighnamastu Namo Siwa Buddhaya. Atur pangaksaman titiang. Majeng ring Ida Dané pradarsika sinamian. Malarapan sangkaning pasuécan Ida Hyang Paramakawi. Titiang saking Sekaa Drama Gong Rare Pongah. Prasida pedek tangkil. Majeng ring Ida Betara Betari. Ring Ida Sesuunan. Pamekas sané masatana malinggih ring pamaksan iriki. Sapunika taler sida kacunduk ring Ida Dané para penonton sinamian. Maka pangapti boya wénten tios. Misadia pacang ngaturang ayah. Malarapan antuk sesolahan drama gong. Agung raris pangaptin titiang. Tan lali titiang nglungsur geng rena pangampura. Duaning sampun majanten. Waluya sakadi kunang-kunangan arung sasih. Purun lanjana. Mamada-mada sakadi paripolah sang sujana. Malarapan antuk puniki. Tan lali titiang nglungsur geng rena pangampura. Sapunika taler. Tan surut-surut nglungsur parah-parah yata piteket-piteket. Majeng ring Sang Pradnyan Widagda Wicaksana. Lamakane wenten anggen sesuluh yata dini pangancan rawuh kapungkur wekas. Ida dane para darsika sane mustikayang titiang. Yen tatu carita sane pacang katur. Boya ja wenten tios. Wantah wiweka nemoning pati. Wiweka nemoning pati. Wiweka nemoning pati. Ida dane para pamiarsa sinamian sane dahat mustikayang titiang. Asapunapi yan daging carita malanyebos. Ledang arsa ida dane ngaksiang. Saha tan surut-surut ngiring sareng-sareng ngrastiti, lamakane raris prasida pariayah sekaa drama puniki Sapunika taler Ida Dané sinamian ngamangguhang dirgahayu, dirgayusa. Asapunika atur pangaksaman titiang, pamekas makawesanan ngatur puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi. Om. Kéngkén, Dir, cai ngaukin gelah? Ai, pesu, ajak ngayah dini. Bisa sayur terus ke di sisi. Suba, suba ada sayur. Ah, jani lah kalau itu. Wéh, nah kéngkén ci, Dar, ngawin yang sing nawang cang sibuk né. Dini ngayah. Kesibukan apa juga lah? Wéh, mentuk to jeg. Da betakon aja, cang super sibuk jani to. Ini, cik kesibukan tadi. Nanti lah, nanti jangan ingat kan. Wéh, apa to beli jeg ngelah duén beli dudur nah. Ini, cito harus ingat dengan diri sekarang. Apa tujuan cini hidup? Yén artiné to yang nawang beli. Coba mai lu beli baang dini. Nah, nah, nah. Eh, jani nah. Ri tengkarané to, Bu. Tiga sumber kehidupan. Ané pertama, iraga harus ngelah pipis, Bu. Yén sing ngelah pipis, iraga sing idang mabelanja. Beli nasi sing idang. Né kedua, iraga harus ngelah sertifikat, Bu. Emas harus ngelah iraga. Yén telah pipis itu, masih dadi ada dia sertifikat itu. Nah, ini né ketiga né, jeg. Wih, paling penting né nomor tiga. Apa dah? Iraga harus ngelah tunangan, Bu. Wih, soalnya kéné liu anaké tinggalin ya. Orang kéné ya tunangané, Bu. Aku tak bisa hidup tanpamu, wih, jeg. Heran bina kati cang berpikir, apa ya gaé lemané né, Bu? Begitu kan, dadiné otomatis gini, Bu. Lemahné sirang hidup yén sing ngelah tunangan gitu. Tapi wis jauh aja artinya ini tuh. Kenapa artinya, Bli? Ini. Tri Hita Karana itu ada pertama, parhyangan hubungan manusia dengan Tuhan. Oh, gitu. Nah, lanjut, lanjut. Ini, itu harus ingat kan, rainan bulan Cina, Kajeng Kliwon. Itu masih rainan sané lianan. Itu masih harus ingat aturan sedati. Ida Betara. Tapi sing tadi cai dengan duit. Kuwi yén ngebon dadi, Bli. Yén ngebon dadi. Paling cai harus ingat kan. Yén belah lungsurané, cai harus ingat malu-malu. Kuwi, yén kéto, jani raga maturan, bin puan telah lungsurané, berarti cang nu ngebon bin 100 tali. Nah, begitu mun kéto mani adepang cang siap 100 tali nah, pang lunas apa bonan cai. Itu maksud cocok. Nah, sing makelo iraga dini mau kerjaan dulu, kawin lalu Agung Putra. Ayo, jalan. Mau kita lupa dong. Durus malu kocok di Déwa Bintang. Ical sareng nyaman di jalan bentar. Sampun nyantos, sampun nyantos, Putra. Paman Betara. Itu masih Paman Betara. Ané jani, duh sanget nyen Paman ngajemang paudan gelah. Jeling kelawan melah, tuah Paman masih gelah. Ané jani, bangun malu Paman, mai bakti gelah. Yéning kemana titiang, terus Déwa nika, apa ya, terus ring sajeroning kawéntenan, mami kayu, mari Déwa. Paman Betara. Ayo, nggih, titiang. Itu masih Paman Betara. Misi saja buka atur Paman niat itu. Lengan jani, rasa gargita nyen mana gelah, Paman. Mapan lamaran gelah nglamar ya Adi Ayu Satyawati. Suba keterima bagi Adi Agung. Nah, amat kita, Paman. Jalan, jalan ini, gelah, Paman. Eh, sing dadi kejot-kejot ini. Betawa pragina kekeh ini. Betelung taun sing taén ngigel. Ini mari sekangkung buang karena ini. Suud, suud, suud. Udah. Ini tau joblak ya. Ramé sing wani. Om Swastiastu. Iraga dadi umat Hindu harus inget ané madan ngucapang panganjali umat. Nah, harus Om Swastiastu itu menjadi, apa namanya tuh, garda terdepan khusus untuk umat Hindu. Tapi yang lain juga boleh rasanya. Oke. Tapi ternyata ramé masih mabalih. Karena masih cang mabalih, betelung tiban sing taén ngigel. Kayang sekangkung kerjat-kerjat sing tawanga kekeh kéné. Oke, suksma sampun prasida rauh. Kala wenginé sakadi mangkin, napi namanya, menonton kesenian Bali yang namanya drama gong. Bekalan besing anu mabalih dramané. Betelung tiban masalahné. Apa ada itu? Karena apa adané virusé aja gumi tenget aja apa? Polytron apa adané tuh? Ada tuh, be. Polytron tuh. Oh, penyakitnya jani. Jani gumi tenget. Uli 2019 kanti 2022 jani nu gumi tenget. Sing nawang kan ogoh-ogoh mabalih dia nih. Kamu ogoh-ogoh mabalih drama. Wih, suksma ogoh-ogoh. Nyelah mana gitu ah. Udah cukup lemes aja no. Tuh mi kotor tuh. Nggih, suksma. Niki sampun sekangkung saking semeton Bingin, suksma nggih sampun prasida rauh niki. Suksma, suksma banget. Niki wénten sound saking napi Akar Karangasem kan. Nggih, suksma soundé sampun driki ngaturang ayah nggih, suksma. Jani gumi tenget. Ngelah nyama aukud kena corona. Jani ngelah nyama ben aukud nih. Ngalih-ngalihin madan I Turing. Jani kaukin ini. I Turing kaukin ini. Ngalih ida-ida ngalih. Di untung ada badan kucit di kucité man. Itu manyama. Nah, jadi kaukin pang tawang kok balik. Ring, pesan buat cilir. Aja ya. Eh, engkén. Tumbén ngigel. Demikian kan ya. Ci pragina baru sing nawang mik dini. Engkén. Ci mara pesu gargar gerger gitu sing karuan. Engkén, omong lu apa keroran? Ini apa? Engkén. Bertahun-tahun dadi pragina. Oh, bertahun-tahun dadi pragina. dadi pragina. Terus? Tumbén manggung. Bah. Aduh. Bertahun-tahun dadi pragina tumbén manggung. Kéngkén maksudné to? Né pidan barang ajak dolar ada. Hah? Barang ajak dolar sih? Oh, ajak dolar. Kéngkén? Nah, né kan ia malunan, boy, malunan. Hah? Ci malunan to. Boy, langsung suba maan kéné né, ba maan sertifikat né. Ba maan sertifikat? Oh. Hah? Oh, cang bakat anak kuah biaya. Ah, I Dolar malunan to. Oh. Mana sing susul cai ke I Dolar? Bukanné ci terkenal cai. Ba dalem puri karena cai ditu madramaan. Aduh, bukan angin. Cang ajak enci pada ajak ke dalem puri kéto. Kéto cai. Pragina baru. Tumbén, ya. Sing maan kalong kasundel anggo. Uyut bayu mémé. Wis mati ya. Uyut dina jani. Ciu lah gara-garané. Inget tau manis semengan kangguang sing makasuna darang nasiné nah. Eh, diastun kasuna né, Ba. Éngkén? Né zamané, Ba. Apa penyakit, penyakit, penyakit. Apa namanya to? Apa? Zaman jani penyakit itu yang jelas. Hah? Zaman jani, penyakit zaman jani. Apa to? Hah? Ini kan? Oh, apa jani to? Ané misi, oh, omikron, omikron to lah. Omikron. Ah. Omikron, eh. Ah, nah, kata misi kon-kon kanggo. Ento, Ba, penyakit keluarga aja. To, Ba, ini penawarné cai, penawar cai. Oh, ento. Kesuna, kesuna. Ento, kesuna. Kesuna. Kéngkénang to kesunané? Eh, cai pakpak malu né, apa tahu boleh to kan? Hah? Kejengitan cai bibih cai né. Oh, oh. Mau cai né kejengitan. Cara ini. Ah, patut, patut cara bojog. Duh, orang cara bojog, baban ciné cara kucit kéné, nyalah panaké. Iya, cang cara kucit. Berarti panak apa adané? Panak bangko, cai. Ya, cang panak bangko. Manci ya cang makeket. Mohon maaf nih, Sumaji nggih. Sing dadi orang, ento kan deki orang mémé bangko kéto. Eh, sing dadi, dosa to. Sing dadi. Eh, cang sing maang orang mémé bangko to kan ci orang cang kucit. Hah? Berarti mémén kucit to ci orang bangko. Men ci orang cang bojog. Berarti ci bojog, Mas, ya? Eh, cang matang orang cara. Oh, mana cara? Oh, cara. Oh. Tapi mula cara bojog aja boleh. Ya. Kéto ci durung walek kéto. Betawa goban ciné bagusan. Bok meriboning apa to dija koné man. Sabut to pasti maling jak pecalang yo. Orang raya cah. Nah, pragina baru di Men sing pelih ngéné lah, wah sudra salah. Ngéné. Sekarang apa sing cing mana jauh sudra ya? Sing, ya, man. Sing kan? Man. Ada pecalang mentas sama mulian mau apa kadang-kadang. Hah? Rokok kerebus-kerebus. Hah? Terus? Sing, cok, sabut itu. Nah, itu gampang gitu lah, ada. Ada. Men pragina né, apa namanya to, pragina baru carian, lén. Nah, ada wadah kenyem lagi, ini sebuah apa sih, lebar? Kéto pragina baru. Kéweh, ya orang bicara, kéweh, kéweh. Sing itu cari. Ah. Sing ada pragina baru, perkenalkan anu orang saya ini. Perkenalkan. Ah, perkenalkan aja sini. Ah. Uli asal nama sekolah. Nah, lanjut, Pak, ya kan? Bih, ya, tuturang lantang. Ah. Aduh. Oke. Tumben jani mati. Ya, ya, ya. Hah? Oyong-oyong mati sih. Tumben itu. Kejingjing, kejingjing, ah. Dadi pragina dadakan anak itu. Tumben nih. Ini oyong-oyong nih. Si oyong-oyong. Oh, gila. Nanti atur. Eh, ini wani-wani nih. Nak mesabuk-sabuk tengah. Ah. Nyén kuring anak gitu. Nah, jadi coba perkenalkan diri, nah. Perkenalkan diri lu. Oh, adan cangé. Ah. Adan cangé tak nyanyi? Ah. Né lu, né lu. Sambut nak lu ida dané né. Ah. Ah, dané ci sebagai penghibur baru adané. Sambut. Aman cangé, timan ci beli malunan ci lekad, tapi nak cang malunan dini berarti cang beliné dini nah. Berarti ci, dadi ci ciang dadi ci nah. Nah, jadi matur lu jumlah. Oh, berarti ci dadi cang. Cang dadi ci. Si. Man. Cang dadi ciang ci, gitu. Karena ci dorinan kencang, gitu. Oh, gitu. Oh, nah, ki matur lo, matur. Berarti cang ini matur. Ah, matur. Oh, nah. Engké carané aja, ajain lalu. Hah? Adi majain misi. Tumbén cang manggung, cai kan biasa. Cang bertahun-tahun ya dadi drama, tapi tumbén manggung, jadi ajain cang malu. Cang sing ngerti uling tuni. Beci bertahun-tahun dadi drama, mara ci tumbén ci manggung, dija ci manggung lané di kasur. Eh, to yén masalah manggung to cai sing dadi nawang cai. Oh. Cang ngelah, cang ngelah. Oh. Oh, cai koné ngelah somah cai. Wis tawang cang koné ngelah somah. Tapi tunangan cangé madugdug ja asana. Asana jani ngalih dini nang tetelu sing maan. Maan asana. Nah, nah, odang. Nah, ajain lu cang, ajain. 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 Misi ngajain lu nih. Misi. Cara nak cerik duén misi ngajain. Harus tuh. Pregina baru. Pregina baru, ajain. Ah, ajain. Ini, ini. Berapa? Sing lah lima. Ini. Ucapan para Om Swastiastu dulu. Oke. Swastiastu. Swastiastu malu. Cunguh kebing, kebing cara cunguh apa kucit apa? Melahang cang tuten cina. Apa nih orang cang? Tuten, laksanakan, laksanakan. Nah. Oh, nang apa? Cenik ya itu, aduh. Om Swastiastu lah. Om Swastiastu. Nanti. Om Swastiastu, gitu nih. Om Swasti malu gitu. Hah? Swasti malu. Menci kéngkénnya orang cai. Kéngkén kadén apa ada orang cang gitu. Tuten Om Swastiastu né duén. Oh, nah, nah. Wah, ngurukan. Nah, nah, nah. Sus. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Mantap. Mantap. Ini tutin mantap nih. Tutin Om Swastiastu nih. Oh, nah, nah. Ulang. Ulang, ulang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nah, jadi perkenalkan nama ciné. Nah, perkenalkan ini nama ciné. Kéné, bé, ada pregina sisan grubug. Stres mana ngajar. Nih, aluh kedék-kedék ini, saya tahu ini emosi ini. Emosi nih. Stres mana mulu kéné. Pada tetelu ting lah nyama kéné bisa, bé. Untung lah nyama habis sih. Nyala ciné. Mati. Tukaran, Ben. Nah, tukaran. Cik. Hidup. Hidup. Oh, bunga cai ini mati. Cik. Oh, hidup. Ada hidup. Hidup, hidup, hidup. Yuk. Oke. Perkenalkan, ciné. Ah, betul kedijer ya, nak? Hah? Betul kedijer ya? Kedijer ya? Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Makanya cuma orang tuh. Nah, perkenalkan nama ciné. Yani. Oh, sini. Ini kayak caranya. Sing ngeladan apa sih? Cang lah, cang. Sing ngeladan apa sih? Lamun nak ngajain pregina mara cara-cara yang ini harus slow, sabar. Sabar, sabar, besetres. Tadi main kekerasan. Tadi orang rasa sabar itu. Kelanjutan gitu ngajain. Nah, nah, juni. Juni apa? Ben ulang. Ben, coba. Eh, duh, duh, duh. Sabar, sabar. Kebus, kebus, kebus. Sabar. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Nah, kangguang benak selam soalnya. Nah, lanjut. Kangguang, kangguang. Nah, lanjut. Ngomong.